Hinay-hinay lang sa kinabuhi. Dili kinahanglan magdali-dali. Aron makabot ang gusto nimo. Di ba? Hinay-hinay lang. Kay ang butang nga tinud-anay, ginatukod, dili ginadali-dali. If you need to rest, rest. If you need time to heal, take your time. Life is not a race. It's a journey. Padayon lang. Ang importante, nagpadayon ka. Bisan hinay, pero tinod-anay. Kaya ang tinod nga kalinaw, dili ginadali-dali. Thank you for watching.